Sambu ibintu barivuga bironona mama urafise uburenganzira bwo kwihangana nange basore urafise uburenganzira bwo kwihangana igihe cyose si uko wowe ufise uburenganzira wovuga ariko ndabahamagarira ngo kumenya ibyari wo kuvuga kandi iyo tuvuze ngo abagore baroranye bazi gukora ibikorwa bavuze ngo abagore b'abatangaza ngo abagore bakorera ingo zabo akantu gato karamunezereza bakapfa kuko Imana turabasengera iyo ugiye ku kazi ugataha nawe utahana baseka. Haleluya. Haleluya. Chenga hamkamenge sembaza kubasengera ariko mwanza kwaje makoroshe kauna kamenge monza neza. Haleluya. Neza uri kuriyubaka. Ukudu umugore ngo bayikudu kiwe kiti. Haleluya. Sikija ngo Imana rivuga. Nashaka kugira ngo bikugizike kugora cyohego. Hari abagabo ntanzi tuko turasengera. Bashaka urugero rw'umugore cyohego. Agiye gusaneza ngo ugiye mpamvu ekasayangane liteka ryawe Monsieur. Aho hari Ishimwe baragerageje uburyo bisa neza ibyo bisa n'icyo nambaye. Haleluya. Amen. Ndafise umwanya ndawukoresha neza abo twagendanye mu ndabire kushamusha abakenyezi ko turavuga amajambo menshi ama iyo turonse n'amazima tuvuga ngo bikaba byonyotse. Haleluya. Ku munsi mukuru washushe sinzi ryari mama pastor norangiza mwanya nokoresha cyari kuye kurangiza. Okay. So nashaka shimira Imana yanyemereye kuba hano hantu uno munsi. Hariho abantu bashaka kugira program ngo ejo nzoja ariko ejo ntahabone. Rero je nawe nashaka ngo mumpere Imana amashi kuno munsi twashoboye kuhaba. Haleluya. Ubwa kabiri ndashimiye abarongozi bashoboye gufata iyi risk yo kumpa kano gatuti yo kumpa uno mwanya batamenyereye cyane. Haleluya. Bizigira intambwe z'abakobwa babo by'ukuri nagomba babwira ngo Imana ibahezagire kandi ndasenga namwe musengere ikidakwiriye igisohoke mu kanwa kanje. Haleluya. Ndashimiye abanyiyumviriye ko burya umuntu kugira ahaguruke arashike n'ahantu hama hariho umuntu avuga ati naka. Haleluya. Ico bamama twige kuvuga neza. Ejo ushobora kuvuga umuntu ugasangura mukondeye akantu ariko yagomba rumumugisha. Rero ndashimiye abavuze neza batari bazi ngaha by'ukuri. Ndashimiye Sandrine ba Doline. Haleluya. Ariko Mana amen. Amen yambwiye amen tuzinanye n'igihe natangura ministeri y'imyaka 10 alimwafashije kuririmba dutangura. Haleluya. Ariko yambwiye ahantu n'abamama ngaha kweri ntari bwarashikira. Nkababwiye ko nisabira ubutumire bukurikira kubera aha hantu hararyoshe. Haleluya. Ndashimiye cyane abamama bamberekeje twebwe n'iminisiteri turafite amashengero bisengeramo ariko bakaba bashoboye kuhaba. Imana ibahezagire
nashoboye kubahagurutsa hariho n'undi mukobwa wanje ashoboye haguruka we ntibari bahagurutse ntiyari bwashike Uwiteka amumpezagirire nawe nyene haleluya. Ikindi naco nashaka ngo mu kwifuza ndabifurije umunsi mukuru mwiza w'abakenyezi. Abagabo mukoma amashyi mwenyene haleluya. Abagabo bose haleluya. Abagabo bazima kweli. Abamama rero ndabifurije umunsi mukuru mwiza. Aya mashyi abagabo babakomeye muyakire mwongera muyabasubiza mugisha imbaraga. Mu muco wacu turashima. Abakobwa banje babanze mugaha nashaka gushimira by'umwihariko pasteur by'ukuri kugira abamama niteka. Ijuru rero ko nyabyemeye sije nobihakana. Rero jewe ndashaka mushinga ndabashikirize kano kaganuke haleluya. Ndaba hari no shugwe twari twagerageje ngo rije gusa neza rije gusa n'icyo nambaye n'urutonde rw'abamama rije gusa n'urukundo by'ukuri tubakunde haleluya. Mwakoze kubera umubyeyi mwakoze kwemera gufata ibisike Imana yabameze akiri ngaho nyene anyemerere ndagushikirize n'iyi kado mama akariko si ikintu kinini ariko byavuye ku mutima wavyumviriye. Rero Imana yongere ibambike ibanezereze ibatere iteka. Uwundi mu mama nashaka gushimira narabaye umukuru w'abamama inshuro nyinshi ndarongora abakenyezi mu mihari myinshi cyane. Rero nashaka gushimira mama presidente urongoye bano bamama haleluya. Umunsi mukuru mwiza w'abavyeyi. Abandi bamama bose mwimone muri zirya kado haleluya haleluya. Mwimone muri izo kado. Abapapa mutateguye akantu mwiyoganize vuba cane turacari mu kwezi kw'abakenyezi haleluya. Abapapa turiho haleluya. Rero ndashaka kuvuga ngo by'ukuri umutima wanje uranezerewe ubugira kandi haleluya. Ndiko ndiyumvira kuza kuri buno butumire turi mu kwezi kw'abakenyezi turi mu kwezi kw'amasengesho twasanze kandi twaremeye tumaze igihe kinini dufetanye iminsi mikuru kandi tugira n'amateme ariko hari igihe dusa na kumenga ntibifata isura. Twe twafashe ingingo yo kubizana imbere y'Imana turavuga ngo turarambiwe no kuguma tubiririmba ariko turakeneye kubibamo haleluya. Turashaka ngo amajambo turirimba n'ibyifuzo byacu bikunde tubikwege bikunde dusabe umuvuduko w'Imana bikunde n'abadikure bashobora kuvuga ngo by'ukuri urya mugore baragiwe neza n'Imana haleluya. Kandi aho nta handi biva atari ku gicaniro atari mu masengesho haleluya. Ndashaka gushima abateguye iyi tema. Iyo tuvuga ibikorane by'abakenyezi jewe ndongoye minisiteri y'abakobwa n'abamama yitwa Women of Faith and Influence Ministries dukorera Bujumbura uko icenda tuzukiza imyaka 10 ariko nagomba kubabwira ngo ntivyari byoroshe kuri jewe. Nitwa NIYOKWIZIGIRWA Aimée Divine nkaba n'umukobwa w'umuntu w'umukozi w'Imana mvuka mu Gishumba niko bavyita iwacu. Ndi umwana w'umukozi w'Imana ndazanye n'intasho z'abavyeyi banje papa wanje na mama wanje haleluya. Mama wanje yitwa Bukwiye Jeanne haleluya. Abantu ba kera bashobora kuba bamunzi haleluya aramaze kuza ngaha haleluya. Ndi umukobwa wiwe w'imfura amen. Bisemo kuvuga izina rya mama kubera ari mu gikorane c'abamama haleluya ariko ndashobora gushira kuri n'irya papa kubera n'abapapa baje. Abantu umukobwa wavuka amazina Paul imfura yiwe akaba ari abakozi b'Imana. Izindi ntasho nzanye ni ukuvuga naje nabivuze. Rero mama yaje yaciye n'amahane ngo sinjagarira ahantu ngo hari abantu b'abaguri. Rero ndabazanira izo ntasho abazanira intasho z'abavyeyi bandeze mu mwuka mva muri Zion Temple Celebration Center Bishop Mukwisa na mama Consolé
nabo barazi ko ngaha kandi barambwiye ko ikiganza c'Imana kibane nanje. Izindi ntasho n'iz'umutoza wanje anteze muri ministère intumwa Apotre Jeff Sibomana nawe nyene yaje avuga ngo ujanye n'Imana iyo ugiye. Izindi ntasho rero zabaye mu gatondo n'iz'umutware wanje yitwa Engineer Ishimwe Diodone. Haleluya, ukomera amashi kuko niwe yakigenga hano. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni mugabo wanje umwe bitende mfise. Haleluya, kandi nta nubwo ndiko ndifuza gukurikira. Haleluya, naravuye ku isoko burundu. Amen. Abandi mama w'abana bane, abahungu batatu n'umukobwa kandi b'abakozi b'Imana. Amen. Ijambo ry'Imana rirabinyemera kandi rirabibwira ngo tuoze umwana indero nziza. Haleluya. Bazorinda basaza batarazivamo, turi ngaha ku bw'ivyo twaratojwe. Ariko rero nashaka kubabwira ngo kwicara hariya mu gipasiteri naho nyene vyabereye ibindi bintu bishasha. Come on. N'amavuta tugeza n'amavuta. Iyo turiko turavuga ngo teme ndaje kuruza kandi umwanya wanje ndawukoresha neza. Iyi teme bagize ngo ishimwe ry'umugore aroranye n'ubumwe no kugumana no gushiraho ubumwe mu miryango. Ndashaka kubabwira yuko si bimwe bimenyerewe. Haleluya, ngo ingene umugore azigama ubumwe mu muryango. Ndashaka kubabwira ngo iyo abantu bamaze kubona ibintu ko ari bimenyerwa nta gaciro biba bikigira kandi n'inyuma yaho nta bubasha biba bufise. Haleluya. Ariko ndashaka kubabwira ngo ndizera neza ko iyi teme bayitoye bari bahumetswe na Pemiyeri. Haleluya. Murazi impamvu ni igihe cy'uko abakenyezi dukwiye kugaruka tugashima. Haleluya. N'abapapa muce kumviramo kuko mwahabaye. Nemera yuko ari umutwaro w'abarongozi abatoye rino teme bashobora kuba bafise umutwaro bati mbega twoshima gute. Uno munsi ndagerageza Imana ijya kunyemerera tubivuganeko. Haleluya. Rero nashaka kugira ngo umukenyezi ari ngaha nabonye murama ko hari ya grave cyane. Haleluya. Kandi mukanya murashiramo ijya ngoma yonyene. Haleluya, kugira ndayumve ndayegereye. Amen. Kwa bikoresho byo byavuga umva nice hariya mu pasiteri nashoboye guhaguruka ngo mbite nanje. Haleluya. Ubu yareka ndashaka kumva uburyo muziki. Haleluya. Uwushiremo hari ikintu nanje cyo kubigururira. Amen. Ishimwe ry'umugore aroranye. Ega nabisabye. Naje sinzi ukuntu ujya kuwutamba mugabo ukubite kuko ukubite ariko bararirimba bagomba batambure. Nanje ntanguje. Amen. Jambo ry'Imana mu Efeso 5:16 turakoga ngo ukoreshe neza akaryo muronse. Haleluya. Kubera iminsi ari mibi. Rero nashaka nkoresha akaryo donse neza. Nuko ariko mama bashaka kubaze bamfashe kandi sinkambeje nene yarumba aho yarumba.
mukenyezi Imana imubabarire. Haleluya. Iyo umukenyezi aryohewe mu rugo barateka bigasha, ibitagira n'umunyu bigira akanovera, arira kubivugira. Haleluya. Kandi niyo atamunyu iriho ntibabimenye iyo atabibuze. Haleluya. Ndasaba ngo Imana uno musi yikorere. Haleluya. Jewe ndi wa mukenyezi Imana yari yarahamagaye arateba kwitaba, kandi mu gihe nateze kwitaba ntibyari byoroshe, kwari kubera ibituma byinshi. Kimwe nari narabikuriyemo, narabitinya kuko nari narabonye amosozi y'ababyeyi banje, ntabwo ari privilege birenze, ariko ni ibintu biteye ubwoba. Rero nkabyanga nkabigwanya, ariko uno munsi ano masaha narije kugira ngo uri ko arihagarara ko Imana yaraguhamagaye, shaka ureke guta umwanya. Nta wiruka n'ikimurimo, naho wohungira hehe umunsi umwe bizosohoka, naho wokwikawusha gute, naho wokwiyibagiza amasezerano, naho wokwikawusha ubuhanuzi, icyo Imana yavuze bitewe bitebuke bizoba. Uyu munsi imbere yanyu narabyemeye, haciye imyaka mikeya cyane, mvuze ngo Mwami Imana ndatanze ibihoho, nta kundi nkoresha uko ushaka. Haleluya. Rero ndabinezererewe cyane. Ubu rero cya gihe nabifata ibisanzwe, ubu wo tumarira akaza kubyunga mu karere kanje twokwibuka. Haleluya. Umwiza mwese ku murimo Imana yampaye ngo nzowukora nezerewe, ndawukora nk'icy'agaciro, nkawuhesha agaciro. Haleluya. Icyo nkora ko cyose nkavuga Mwami Imana ni kubw'icubahiro cyawe. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ibyo gukora byose mubikore nk'abakorera shobuja mukuru. Kandi iyo mbikora kuko Imana ihemba neza, kandi Imana ishatse guhemba itirimo irakonsulta abantu. Yego. Ntera intege yo kuyikorera. Wari ukumvisa ko iyo Imana ishaka guhemba ntiyirimo irabaza abantu. Oya, iyo Imana ishaka kuguhezagira ntiyirimo irabaza mu kibano. Iyo Imana ishaka kuguhezagira ifise amaso abona, yo nyene mu ruhande wawe, yo nyene kacifatiyeko, yo nyene ivuze iti ndaguhezagiye, yo nyene ivuze iti ndakunezereza, nta cikambika imbere. Erega Mana ico ngukundira nuko utameze nk'abantu, washize ibanga ryanje nawe ure amaso y'abantu. Haleluya. Ibyo biri muri bya bindi bituma umupfasoni w'ukuri, isoni n'ubundi zarapfuye, tuzomuvugira Yesu Kristo. Ababyemera bahari, ababyanka bahari, tuzomuvugira. Haleluya. Iyo niyo misiyo yasigara ishengero, kandi icyo nicyo gikorwa nemeje. Umve, aho bamuvuga nabi ndahari ntibikunda, kuko igitinyiro cy'Imana kitiko. Ndavuga ngo aho mpagaze nta bazorivuga nabi iryo zina. Bamama, aho duhagaze ntibagakwe kuvuga izina ry'Imana gusa. Umve, isoni zihere zaraheze. Haleluya. Nibuva mu matwi nabonye bitekereje. Haleluya. Uragakata ubiriza ntimutekane, hariho abatarakizwa. Haleluya. Nicyo gikorwa cyacu tugiye gukora. Haleluya. Iyo bavuga ngo ishimwe ry'umugore aroranye. Haleluya. Baba bavuze ashaka munyemerere, hari indirimbo yandayemo, hari indirimbo yazindutse bandakuro amashimwe yawe, icyubahiro cyawe, gukomera mu kwawe sanawe. Munyemerere, twaje gushima, kandi abaririmbyi baririmbye, kandi ndashaka ngo mufashe ngo dushime muri ino ndirimbo bikunde nanjye shunguruke. Haleluya.
icyubahiro. Bandika ibyo biganza hejuru muze uti mwami tuzamuye, mwami tuzamuye amajwi tugushima, mwami tuzamuye, mwami tuzamuye icyubahiro tugushima. Uti mwami, mwami tuzamuye, mwami tuzamuye amajwi tugushima, tugushima, mwami tuzamuye icyubahiro tugushima, mwami tuzamuye, mwami tuzamuye
Ndashaka kubashimira cyane bose ku mutima w'umukunzi Imana wumvikana no mu kirere mufise. Hari ahantu n'indirimbo byaka ko winjira ariko kumashika neje kumva nyine n'inzu y'umuntu amusoza koroka kandi nta mubabaro mfise wotumatira mfise rero ngendanwa tumuteze ko Imana izokora. Haleluya. Kandi nawe urabifise. Haleluya. Ariko bijya n'ibikituritse twarabihaye Imana. Haleluya. Ariko ndumva amusozi menshi kubw'umunezero. Haleluya. Bimwe mu byo shimira Imana hejuru y'agakiza yampaye, ndayishimira ko narandemye n'umugore. Ndayishimira ko narandemye n'umugore kandi ku mugoroba ntisororera kubera yarandemye n'umugore. Ikigirira neza kuwa Mungu wa April w'imanse bati ahantu hazima mu bagore bazima, mu bapapa atampungenge bagira zo gushigikira abagore, mu bagabo bazima. Haleluya. Ibi bikunze kuboneka hose aho umunsi w'Imana bemera hakaba igikorane. Byarananteye n'ikibazo ndavuga igikorane cy'abakenyezi dimanche main service. I was like ivyo bibaho, ariko ndashima Imana yuko muri kino gihe Imana iriko irahagurutsa abamama, hariho n'abemeye kubafata amaboko. Mwarakoze pastor mu cyitegererezo cyiza, kandi naje kuno munsi wawe sinzobarekure, nzobabana ngume ndabiyegereza ndabishirako, kandi wanishize ko biragoye kunyikura. Haleluya. Nzobishiramo kigoro, nzoza nanje mundere umuvyeyi ukuri, kuko ibi bikorwa birivugira. Amen. Igitenge yacu no gusavuga ngo ishimwe ry'umugore aroranye. Haleluya. Iyo bavuga ngo ishimwe ry'umugore aroranye, no kuvuga hariho n'umugore ataroranye. Haleluya. Amen. Ariko ngo umugore aroranye n'umugore ataroranye bose n'abagore, ariko itandukaniro riri hagati y'ibikorwa bakora. Haleluya. Ibikorwa ukora, amajambo uvuga arerekana neza icuri. Haleluya.
abantu mugendana, abantu ahantu uteramira harerekana neza icuri. Haleluya. Ari nayo mpamvu nagomba kubabwira abamama kuba muri ngaha mu rusengero nabakunze cyane. Haleluya. Aha ni mu ngoro kwa data, kandi nabonye muri mu mirimo myinshi nibaza ko atabamama bicaye, ariko niba hariho umumama atagira igikorwa akora muri ino ngoro ya data, ndashaka ngo uno munsi uveho ubyihanye, kandi uno munsi uveho wiyandikishije ahantu ukorera Imana. Ndashaka kubabwira ngo abamama nta bundi buhungiro dufise atari imbere y'Imana. Iyo tuza mu rusengero ntituza nk'abashitsi. Haleluya. Haleluya. Jene wagenda mu rupango kwa papa nkagenda nk'umushitsi ntibikunda. Ndashaka kubwira ngo nimba wumve gukorera Imana n'agakiza ntibituma ari ubusirimu. Haleluya. Ariko ahubwo bitwongera agaciro. Haleluya. Urambara bigafata kuko hariho Imana muri wewe. Haleluya. Nubwo utosiga barakubwira gusa neza kuko hari amavuta yo kubwirisha wasizwe. Nubwo utokwiga urakoresha boviti wayabuze, nimba iragutoka bakakubaza ngo ni make. Haleluya. Ariko bisaba kuri ubwo baroranye. Nashaka abamama ibikorwa batabita. Haleluya. Hari uwo twagenda yitwa Tabita, kandi kera siko yitwa Diane, ariko intumwa Dr. Paul Gitwaza aramuhindurira izina kubera imirimo, aravuga ati wowe witwa Tabita. Haleluya. Nanjye bijya ndirimbo muyiririmbye. Haleluya. N'uwikimazi iwanje cyane. Haleluya. Nashaka kubabwira ngo ibikorwa dukorera ngaha biraduteturura, ibikorwa dukorera mu rusengero biratwambika, ibikorwa dukorera mu rusengero biratuvugira. Yes. Come on. Haleluya. Haleluya. Ndakunda mu rusengero. Haleluya. Kandi sinkunda ngo ni kubera ari inyubako oya. Ndahakunda kuko nkorera Imana isompe bikabakisha abantu. Ndahakorera kuko nkorera ibikorwa Imana yampamagariye. Ndahakora kuko mvuga ni hari abana bari inyuma yanje bandaba. Ndavuga ngo sinshaka kuzova mu isi nk'umuyobozi. Haleluya. Ndashaka Bishop wacu baravuga ngo nimuzove mu isi nk'umuyobozi. Mwana utera igiti ngo n'inyoni gihagaze kizibego cyatewe na divine, ariko umunsi ugeze mu kirere urazimangana. Ndashaka ngo kukubwira ngo uzurangize neza umunsi tuba turiko turaguherekeza, tuza turonka ibikorwa tuvuga vya vrai, apana bimwe vy'ibifondano, apana ya maformule abantu baze bavuge batabateguye, avuga ati sinshobora kugenda iki ntakivuze. Ubizi ngo dukoresha umwanya neza. Sinzi iminsi isigaje kubaho, ariko narigiriye inama ni mu minsi mike cyane myinshi jewe niyo kwizigirwa mbayeho mwishira hamwe. Igihe ishyirahamwe niripfa kuzimangana urapfa rikabandanya. Yego ndakubona n'abapapa ishyirahamwe nirizimangana ngo rupfuye ibikorwa birabandanya mu gihe waripanze neza. Ndavuga ngo ngiye kwipanga neza n'igihe ntoba nkiriho baze bavuge ko ujya n'umuhungu wa niyo kwizigirwa. Haleluya. Umugabo wanje yitwa Ishimwe, ariko iyo hageze ku gicaniro I don't care, ndubaka ivyibutso. Yego nino. Haleluya. Umuriro ntituzogenda muri couple, mwijoro tuzogenda mu couple. Haleluya. Ibi bintu dutegurira ngaha. Ndashaka kubwira ngo bizobara agahinda ubona bariko barasha. Ari nayo mpamvu mubwira ngo rara wicaye, va ku ma WhatsApp, va kuri Facebook, tubwire ngo mama Imana ndagukengurukiye, ndagushimiye. Haleluya. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo mukenguruke muri byose. Haleluya. Muri Tesalonike 5:18. Haleluya. Mukenguruke muri byose kuko ari Imana bagomba ko. Haleluya. Muri Kristo. Iyi teme y'uno munsi ntabwo ari ibintu byo guhitamo, ni itegeko dufise. Haleluya. Ni Imana yabivuze ngo mukenguruke muri byose. Yari ibizi ko ari igihe bitameze neza, ariko iravuga ngo no muri ibyo nyine kenguruka. Mu gihe bimeze nabi kenguruka. Nashaka kukubwira ngo nibimeze neza ntacyo wari bishoboje. Nakumvise. Nibyo bigenda neza ntacyo wari bishoboje. Haleluya. Ni Imana muri bwa buntu no muri za mbabazi yayo yaba igukorera tukabona biratotse bigiye gusa neza. Ariko ndashaka kubwira ngo ntibizokwama byera. Ari igihe cyo kutwega n'igihe cyo kurira, ariko ngo iguma ari Imana ibihe byose.
hari ibintu Imana iturinda tutokwituye. Hari ibintu Imana iturinda. Umviriza bimwe mu byo natahuye. Jewe NIYOKWIZIGIRWA bavuze umurimo. Haleluya. Just niyo abagore bavuga ngo nta mafaranga afise, je ndayafise. Haleluya. Ubuti arafise amafaranga yo kubaho. Hari amakuru dutaha kuba Satani. Haleluya. Akagenda akabikorerako. Umviriza mu by'ukuri muri rya sakoshi nta menshi ariyo kandi no kuri konte sikirenga, ariko ndagomba kubwira ngo iyo bavuze umurimo w'Imana ndirukanga kuko nzi yuko hari igihe Satani yotera urugero umwana wanje agashobora gukenera ibitaro n'amafaranga menshi, ariko Imana ikavuga ati umve Divine yatanze uyu mwana rero ndamurinze. Haleluya. Umviriza gwiza amashimwe, gwiza ibihe byo gushimira Imana, kreya ibintu byo gushimira Imana. Umviriza wibutse yuko utabuka neza twagishikama yawe. Haleluya. Wibutse yuko yaguhaye umugabo twagishikama yawe. Haleluya. Wibutse yuko wagiye kuri tablet na kwishuka ukahavuka uri muzima twagishikama yawe. Wibutse ko wakijijwe twagishikama yawe. Amashimwe agwire mu buzima bwacu. Yumve ibizoba ibihe byiza uzoba uri kurubaka igicaniro gituma ijuru rigenda rikora. Ushima igusyongera kandi ushima izana ibindi mpamvu zo gushima. Yego. Imana yacu sikijuje. Ni inyabwenge. N'umuntu agushimiye ejo biroroha kumwongera. Biza rero jewe ndabikorera mwumva hama gusigara ndi zero, hama nkamenya yuko n'ubundi bari kuyanyiba iyo ntayazana. Umviriza sindondera impamvu zo gusigura igituma nshima Imana, sindondera impamvu zo gutuma ntakorera Imana, ahubwo ndondera impamvu zo gutuma ndayikorera. Kandi maze kuyibona inkorera ibirenze icyo nari niyumvira, maze kuyikorera monte iramaze kunyirira neza ibirenze amafaranga yoshobora kumpa. Haleluya. Urazobaza abantu bamaranye iminsi abantu ku mabomboni uzokumva fagitire. Haleluya. Ariko je ndabyuka nkigorora kumva byatotse. Haleluya. Nkaja kumva abana barahamagaye kumva byatotse. Umvise ari kubera Imana. Rero bashaka kugira ngo ivyo byonyene birakwiye kugira uze mu rusengero wirukanga ngo ndagiye gushimira umukunzi wanje, ndagiye gushimira umuremyi wanje. Haleluya. Ibyo ni shimwe ry'umugore aroranye. Umugore aroranye ntiyikubita mu gatuza, ariko umugore aroranye aca bugufi akamenya ngo ibindi n'ibyo kwisi Imana yaduhaye. Amen. Umugore aroranye yubaha Imana. Ibi byo kurorana n'ibyo ukunda atabana bigira mekanike ugenda useka abantu. Haleluya. Ariko iyo wubaha Imana, haleluya, nubwo bakujomba kare uravuga ngo mama Imana nubaha. Haleluya. Nabagiye kwigisha zanje zose bazigishije ko somwe mu Imana arabandanya akora. Haleluya. Ngo iyo dushitse mu rugo rwiwe ngo mushime no mu nyubako ziyo muhimbaza mukenguruka. Haleluya. Izina ryiwe iyo mushima byerekana yuko duhaye Imana icubahiro. Haleluya. Ngo nuko nanjye ngo twamenye iki Imana ikimaze cyo kukenguruka. Haleluya. Muheburayo icyo n'ijambo ry'Imana ubigerageze wubake igicaniro. Nagomba kubabwira ngo abakomeye n'aho bose igicaniro biri hafi yawe. Nta muntu akomeye atari igicaniro kibicibara cyane cy'abayani ariko kiriho. Haleluya. Kandi kigaburirwa n'amasengesho. Amen. Murandaba abantu je ndabona n'umuntu umwe w'agaciro mbona atagira Imana akayemera. Umviriza ahema kubwe Imana yamuhaye kandi ubwo nta buhanga. Igihe wabyuka ngo tuba twahatswe hajya Imana ikemera ikakubyura ugaca ubona umuntu arambaye aravuse arasobetse ashize ku ikoti nta no kugira ngo merci Imana yacu ko badaguye. Ndagutangarize ko n'umugoroba warayobye ano masaha ndakubwira ngo warayobye. Garukira umuremyi wawe, kera amashimwe mu gatondo. Amen. Haleluya. Hariho umusore yanjye ari kuri Kagabeki. Umugore aroranye. Haleluya. Ngo ninde yomuronka imigani 31 ku murongo wa mbere haravuga neza ngo umugore aroranye ninde yomuronka ko ari uw'igiciro kinini yakurusha utubuye tw'igiciro twitwa Amajambo. Haleluya.
ndiko ndavuga n'abagore baroranye bariho ndashaka kubwira uriho uremera ijambo ry'Imana uremera yuko uri uw'agaciro none bigenda gute ngo wifate nk'uko umenya uri uw'agaciro kandi ijambo ry'Imana ryarabivuze Imana ikubabarire cyane haleluya kumbe turaba agaciro mu nyonga hayo umugore uroranye ikizokwerekana umugore yubaha Imana hari abagore baterekwa urusengero ariko ku mugoroba bari mu bubari barayobye haleluya ubwiza ahantu hambere udakwiye gusiba ukomeye ukuza gushimira Imana kuko biranasabwa muze mukoranire hamwe haleluya ibintu byo kuma online ni byiza cyane ariko ndashaka kugira ngo si byiza ukirumiye kumburuza dukoranire hamwe abashegera cyuguruye hari abantu bifuza ibihe turimo haleluya iyo ushuka bona ndaceza nkabona nawe uraceza biraduza haleluya umuntu ariko nagomba kubwira ngo ibya online tubiveko haleluya turayisubiramo ariko ikoranire hamwe n'abandi kandi nashimira kiyembaza abageni bawe kandi bari babavuze nagomba mbwire ngo umugore urari amenya aho akwiye kuba n'ahagendera haleluya umugore urari ntapfa kugenda hariho hose haleluya ngo kandi umugore aroranye kumve yubaha umugabo wiwe iyi ni recommandation ni itegeko ngo bagore bubahe abagabo banyu haleluya ngo namwe bagabo mukunde abagore banyu haleluya ni ukuvuga yuko ntabwo ari ikintu cy'amahitamo ariko ni itegeko ry'Imana ngo abagore bubaha abagabo babo kandi ashaka ko iki kintu kiraduhanze twebwe abagore haleluya mbere bihagarara ko turabandikazi haleluya kandi turayisenga sibikunda gutuma urutoki sidakuze jewe ndigushitsi haleluya ariko kuko nkora mu bagore ndabizi umviriza Imana niyo yabisabye tubakunde kuko bisanzwe byoroha ko dukunda haleluya ariko yasabye ko tububahe umwubahe kuva umunsi ubyemera yogira cyangwa atogira uburyo yo kuneza to kunezeza naho byugarije Imana ivuga ngo nimwubahe abagabo banyu ari ibipese babonye ibindi binyuranye ngo umwubahe uriya guhakana ngo umwubahe uriya gusohokana wamaze gusoma iyo verse ambwire haleluya anje ndashaka ibituma byo kububaha ijambo ry'Imana rivuga ngo mububahe tu haleluya umviriza birababaza ariko ndabivuga haleluya ariko ngaha nabonye n'abagore babikora kweli kuko no mu ndirimbo mwabiririmbye amen Imana ibibaheza ibi amen kubaha umugabo uri kurokorana n'ijuru ikaronka n'uburyo bwo kugirira neza nubwo yoba ari umugabo atoroshe icyo tucumvikana hari abagabo n'abagore batubangamiye pe abagabo batoroshe pe hari abagabo batawufatwa hari abagabo ntabenya kandi umugabo akubita umugore ari muri shengero agende yihana genda mugwane n'abagabo batetse ibana umugore muri kurekeke haleluya apana gukubita umugore urakubita umugore wakoye haleluya umugore wavanye iwabo umwana w'abandi reka nshaka ko gutahura kandi niko ndategura igikorane c'abagabo haleluya kiremeshejwe n'abagore nk'abatwe haleluya abasabye bashaka umuze kushikira abamama muri ngaha amen turashaka iyo turiko turavuga abakenyezi umenye turiko turategura abakenyezi gusa ariko abahungu bacu ejo bashobora kutubera bakwe umuhungu wawe ashobora kuba umukwe waje rero yateguwe gute haleluya ibi turabifata nk'ibisanzwe ariko biraduhanze muri ino minsi umve umwana ibyo uvuga ni bito cyane ku byo abona ibyo abona bidashira mu ngiro nimba ari umugabo yakubita umugore umwana w'uwo muhungu azava muri urwo rugo akubita nyina umugore wiwe kuko yakuze n'ibyo abona ariko nagomba kubabwira ngo abagore baroranye isomo bashobora kuzibamo ariko bagatera imbere y'Imana Imana igahindura Imana ishobora guhindura ibihe Imana nta kinaniye haleluya umugore w'ubwenge yubaka urugo haleluya wari kwipfukira isambuza amaboko yiwe iyo bavuga ngo ubwenge bwubaka urugo ni ukuvuga ngo n'ubukerebutsi bw'ijambo ry'Imana rivuga mu migani ngo n'ubukerebutsi bwo bukomeza umviriza ndashaka kubabwira ngo kuba abagore baroranye ntibizotubuza kuba mu ngo zitoroshe ariko hagati muri izo ntambara nyine turimo Imana izoduha ubwenge bwo kubyifataho ngo kuvuga neza ngo guhana uburake haleluya iyo umugore arareka ufise umugabo bikigoye aratuza icyo nawe ukamanura haleluya akigenza n'abagataha haleluya atevye ukamenya ukuntu uri
abavuga turi kumwe, abapapa turi kumwe, ndagerageza kwekiribira ubushoboka bwose. Haleluya. Ko umugore avuga neza. Haleluya. Imigani 10:19 haravuga ngo mu majambo menshi. Haleluya. Mu mwisizi y'amajambo ngo ntihabura ngo gucumura. Haleluya. Ngo ariko uwigarura mu by'ibintu bivuga ni umunyabwenge. Abahinzi bo ngaha nabonye muri abanyabwenge. Haleluya. Kandi ndabifuriza ngo muvuge amajambo make. Haleluya. Kumbe bikura bwenge ngo yemera ijambo ryose. Wabyumvise? Iyo nibura bwenge ndashaka kubwira abamama hari ibibazo biduhanze byitwa isaka. Ngo yavuze ngo yagize iki. Ibyo bintu ntitubyirengagize. No mu rusengero biriho. Sinabwiye ko nabaye mama presidenti. Kumve n'amasosiyasiyo afama entrepreneur ibintu byose. Haleluya. No mu mugambwe. Haleluya. No muri politiki abagore turavyemerewe kandi ndabahimiriza kuyijana. Haleluya. Kuko hajya ari mu nzego zindi bafata ingingo, ukuvuga hajya hagiye abakristo bagafata ingingo, hari ingingo zizodushikako kuko bavuze oya. Abakenyezi babo. Haleluya. Kandi Imana ibashikanye ahakomeye hashoboka. Imana yaraturemye kandi twese dufise ubwenge. Ni ukuvuga icyo umugabo yokora umugore yogikora, ariko hageze mu rugo umugabo n'umutwe. Haleluya. Ni cyangwa ko mwari abagabo bishyira mu ndongoro ndabatwara neza kandi cyane rwose, ariko iyo hageze gushika mu rugo ni mukanaka niko chini ya ulinzi. Haleluya. Ariko kuba directrice abagabo ndabatwara, ariko mu rugo rwacu umugabo wanjye sinagutwara arantwara. Ijambo ry'Imana rivuga ngo uzomukorana inyota kandi nawe wazokugira iki, azokuganza. Narasanze ibintu byo abagabo tuganza mu kuntu byanditse muri Bibiliya, ariko turavuga no kurunana ngoroshe. Haleluya. Verse ni bivuga sikunze guhindura ijambo ry'Imana rivuga, ariko hari uburyo woganza umugore utiyura mukubita, utiyura mubabaza, ukahagarara kuri ako kantu. Haleluya. Iyo verse irabaha uburenganzira, ariko natwe abagore iratugarura ikavuga ituve nawe ugenda uragaruka kuko uzomukorana inyota. Haleluya. Iryo ni ijambo ry'Imana si amajambo nacyo yizaniye. Haleluya. Umviriza kuburinda akanwa kiwe gusiga mu kigo kiwe. Haleluya. Ngo ariko ikirofoke kizoranduka. Iyo tuvuga umugore aroranye. Haleluya. Tuba turimo turavuga ngo ni umugore azi gukora ibibereye mu mwanya ubereye. Haleluya. Hari n'imwe tutwetele pobonatire ukuri kose sikiza kukuvuga kandi ukuri kose sigihe cyose bakuvuga. Haleluya. Ibintu nabivuga birasambura, ibintu nabivuga bironona. Mama urafise uburenganzira bwo kwihangana, namwe basore urafise uburenganzira bwo kwihangana igihe cyose. Si uko ufise uburenganzira wovuga, ariko ndabahamagarira ngo kumenye ryari wo kuvuga. Kandi iyo tuvuze ngo abagore baroranye bazi gukora ibikorwa, bavuze ngo abagore b'abatangaza, ngo abagore bakorera ingo zabo. Umugore aroranye arakorera urugo rwiwe. Haleluya. Umugore aroranye ntikibuza ko yambika umugabo. Haleluya. Umugore aroranye ntikibuza ko asohokana umugabo. Haleluya. Nta tegeko na rimwe nta na kimwe kibibuza. Haleluya. Kandi kubikora ntuzoba witesheje agaciro, ariko uzoba wihaye agaciro. Haleluya. Hari ikintu kimwe tumaze igihe turavugana n'abantu ukuri ba papa, amafaranga y'abagabo araryoshe abagabo bacu. Haleluya. Hari umugore azi amafaranga aryoshe, aya mbere n'ay'umugabo wawe araryoha. Papa mbese munayaduha bitabagoye. Haleluya. Araturyohera nawe nta kintu kiryoshe n'amafaranga y'umugabo. Haleluya. Kandi umugore wawe yafise ay'umugabo araryoha. Sinzi ukuntu rero Imana yabikoze. N'abaryohera araryohera ntabwo ndayagusabisha. Haleluya. N'igihe Rwanda yakiriho yashima amafaranga basigimi kumva wawe nayatop cyane. Haleluya. Ariko nagomba kubabwira ngo hari abantu bashaka kugira afere. Umugore akantu gato karamunezereza abapapa, kuko Imana turabasengera. Iyo ugiye ku kazi ugataha nawe utahana basakana. Haleluya. Haleluya. Chenga hamkamenge sembaze kubasengera, ariko muraza kwaje maproshete aho nakamenge monza neza. Haleluya. Kandi nabako uzanozijya. Nukuri nashaka kugira ngo uko mwitanya kaproshete uko utokwigura mutwara. Haleluya. Basi ukakwitanira papier minyo mutisheri surprise. Haleluya. Kandi ugashikanye hazokajya wenyine, ariko
aca asangira n'abana hama bikamuryohera. Ibi bintu ndiko ndabivuga kandi ndashaka kubabwira ngo mubikore. Ibi bintu byo guha abagore keya, umugabo ariko ariyubaka. Umugabo ariko ariyubaka. Aleluya. Aleluya. Umve neza uri kuriyubaka. Ukunda umugore ngo yikunda ubwiwe bwite. Aleluya. Sije ngo Imana rivuga. Nashaka kubwira ngo bikugize iki kugora yohewe. Hari abagabo ntazi turiko turasengera bashaka umugore aryohewe. Agiye gusereza ngo ugiye reka nsayangane n'iteka ryawe Yesu. Gira umugabo akagera uti reka nsayangane umugabo wawe mugabo abatekana bari mu kawusha. Aleluya. Uti umve gusayangana kwanje n'iteka ryawe. Haleluya. Kubirira imbere. Haleluya. Umugore asereza n'iteka ry'umugabo. Haleluya. Ubwiza abagabo gerageza kugira effort. Ubwo ubuzima mu ipantaro modeli ariko twebwe amakaza modeli benshi. Haleluya. Ubwo abashoboye bashobora cyane gerageza umugore wawe umuhindurire. Haleluya. Gashaka ngo zaduze. Haleluya. Ubwo tukayamaneshinga neza uri kuroga uri kurambara umwana mama ikaramu iyo mukate ibintu bakakubaza kandi byose urabyishura. Je mpora ndaba iyo navomesheje ngiye umugabo wishikagura bitameze neza ariko ubu narabitoye senzarabanze baca baza bakamufasha kubera iki biramubana too much. Ariko jewe mu buzima busanzwe umva banga bavuga ukavuga tora ibishu ukabandanya kandi ukabandanya witegura ariko umugabo ibyo stress yashaka kubisanisha kuri tujya dupapuro. Haleluya. Aradusoma kumva byabaye byinshi ariko umugore urasoma k'umuwoyi ugasoma k'umuyaya ugasoma kabiwani. Haleluya. Ariko ukabandanya abagore bikomera amashi. Haleluya. Imana yaturemye neza cyane. Haleluya. Ubwiriza ngo umugore aroranye. Haleluya. Ukurikirana ingeso z'aho mu rugo rwiwe ukandi ntajya yasakara aho ni mu migani twapfefataya ariko nagomba babwire ku mayane ko umwanya wacu waheze ngo umugore ataroranye. Mu migani 11:22 haravuga ngo umugore w'akaranga gusa atazi kurorana ameze nk'impeta y'inzahabu. Haleluya. Ngo yambitse ingurube ku zuru. Haleluya. Ibaze impeta y'inzahabu yambitswe ngo impeta ku zuru. Haleluya. Uri ko umugore ataroranye. Haleluya. Ndashaka kubabwira ngo ubwiza gusa ntacyo bumaze. Haleluya. Ariko ubwiza buri kumwe n'Imana, ubwiza buri kumwe n'ibikorwa, ubwiza buri kumwe n'umwete buzogushitsa kure. Haleluya. Ubwiza buzogushitsa kure. Haleluya. Ndavuga neza ngo umugore yubaha umugabo umugore aroranye. Umugore yigisha abana gusenga umugore aroranye. Haleluya. Umugore azizingira akamaro. Ndashaka kugira ngo ijambo ry'Imana ko byose turabyemererwa byose byose bitugirira ikibazo. Bamama amainvitation yose z'uko tugiye kuyitaba. Haleluya. Nanje no ngaha narabyumvise mu mutima uri honest ibimenyetso by'uko ibintu biba bimeze neza ariko hari igihe uvuga ngo oya simaka hano sakuye ngo twende oya iha agaciro si hose uri Imana ibera hose cyane. Hari abagore ngaha muri vie urubanza rwose narayobewe amakuru nanje tukunya muri zose ugasanga ubwo ngaho uzoba iwawe cyane uzokora ikigo wawe cyane uzomenya ibintu urugo wawe cyane igerageze kuja mu mfuruka uzorwa umwana wawe kugana Imana cyane. Simanza zose ikero ko twita kandi agomba kugira ngo niyo sije nta gipfa icyo kikwereka yuko n'ubwo wari kugenda nta bikomeye byatari. Haleluya. Sidababushye kumana imanza muracumisha n'imagafu ariko harimo nawe n'inzu ugendamo ahantu umenya ko waje izo manza zireke. Haleluya. Ubwiza ngo dukoresha umwanya neza akaryo turonse tukabyatsa umusaruro. Uragenda ugatapfa ibindi yose ahantu ube no kwifoto n'uzoca ngo base wicaye na kure mureke ibyo bintu baje. Haleluya. Umugore aroranye amenya gahunda akwiye gufata. Umugore aroranye amenya ubucuti ariko arubaka n'Imana yiwe. Ndashaka ngo tuhatebe hano n'ababyeyi ngo ntawakomeye atagira igicaniro ntawakomeye atagira ibanga ryiwe n'Imana. Ndabinginga ngo mu muryango tugiye kubaka niyo turiko turubaka mumenye yuko bikenewe. Haleluya. Narivuze ngenda nibutsa. Haleluya. Ariko kibaza ko mwabyumvise
reka munyemerere nje ku muryango icyo ari cyo n'ukuntu tugumya ubuno bumwe. Haleluya. Umuryango ni umugambi w'Imana. Haleluya. Urugo ni umugambi w'Imana. Haleluya. Ndashaka kubabwira ngo bimwe mu bintu Satani yanka, aranka umuryango akanka ishengero. Ibyo bibiri Satani arabirwanya kandi arakobeje kugira ngo abishitseyo. Ariko ndagomba kukubwira ngo muri kino gihe ni igihe cy'intangiro cyo kuba mama. Haleluya. Aho abamama tuva mu matiro, aho abamama tuva mu bitagira ibintazi, mu bintazi, tugahaguruka turasubira ku isoko. Ni igihe cyo gukanguka. Haleluya. Urugo ni umugabo n'umugore bagiye hamwe babishaka kandi badahuje ibitsina. Akamwakumvise badahuje iki? Ndashaka kuvuga ngo ni konti z'inyigisho, niyo mpamvu ushaka abagore benshi muri politike. Haleluya. Umve n'abagabo biyubashe ubwo Imana yabaremye muvuge ngo oya. Haleluya. Ibyigwa biheruka kugaragaza ko ingo z'aba homosexuel zirimo ibibazo birenze inzigo ziri normal Imana yemeye. Sasa muri kumukuriye umve nari inzigo bijya koroha kuko bari bamwe ariko mbona kaga ngo birarenze ngo abagabo bana n'abagabo bafise ibibazo ku umugabo bana n'umugore. Imana icyo yiyumviye kizokwama ari icambere. Haleluya. Imana icyo yavuze kizokwama ari icambere. Yavuze ngo umugabo bazosiga se na nyina. Haleluya. N'umugore ngo babane akaramata. Niko Imana yavuze. Ivyo nubwo byohura n'ibiruhuzi hari ijambo ribishigikiye. Haleluya. Ntazibara zigakwitana amahembe ntibakamuhembe n'ujya mugenzi wawe kugira ngo bimeze neza. Reka turabaza abakozi bo batuzi cyane ntibakimanga rero aho kandi ndi umugore w'imyaka myinshi ngo 10. Haleluya. Ni zo gutabara mu rugo rwawe rugende neza. Umugabo araca inyuma nawe umuca inyuma ni imyandanizi gutya. Ariko nabo bambwire ngo ushake guhindukira umusaraba ikizoguma n'icyo Imana yavuze. Haleluya. Yaravuze ku mugabo n'umugore. Haleluya. Urugo. Haleluya. Muco gituma umugabo azasigaze na nyina akabana n'umugore ebiwe utakivana babagore ngo mugambukira abagabo banyu ubunaniye mugabore kandi abarengana babagore ngo mugambukira abagabo banyu nk'uko mugambukira umwami wacu. Haleluya. Umve mugambukira umwami nk'uko tugambukira abapasiteri. Hari ikindi kiza cyateye. Haleluya. Abamama bo mu mashengero yandi akana ngaha bakumvira abapasiteri gusumba abagabo warabicuritse. Haleluya. Ndumwana w'umushumba ndabizi mwarabicuritse. Haleluya. Umve papa yari yarambwiye ngo idini ry'umugore n'iry'umugabo. Haleluya. Umugabo ntazoba hariya wazi wawe. Haleluya. Ariko niwaca bugufi ukamuryoshagirosha akakwemerera nta ngorane. Ariko hari iki jambo ry'Imana rivuga. Haleluya. Ndashaka kubabwira ngo umugabo cy'umugabo wanyu. Ndashaka kubwira ngo umugabo n'ubwo bari ifu anabari Abigail yaramenye kuvuga. Haleluya. Abigail yaramenye kuvuga ibitoboye umugabo byamunaniye. Abigail yaramenye amastrategy. Ndasenga ngo no musimani kwa amastrategy y'ugufuku wawe bitameze neza. Amastrategy y'ukubyubaka bisaba bigiye gushwara. Haleluya. Umve ngo abagabo ntabwo mukunda abagore. Oya ngenda kugena 3. Kuko umugabo ari we mutwe w'urugo w'umugore wiwe kuko Kristo nawe umutwe w'ishengero wakaba n'umukiza wacu bari muri. Haleluya. Uviza umugabo nashaka kubabwira ngo ibi bintu biraryoheye iyo nzi ko mfise umugabo ari hejuru yanje. Ndashaka kubwira abapfakazi pole sana iyo turiko turavuga ngo isuku birata ariko tuvuge mu gihe b'ikiruhuko. Haleluya. Amen. Ariko n'abapfakazi Imana yabakunda. Haleluya. Ngo niwo mugabo w'abapfakazi. Haleluya. Nuyubaha ugakora inzira zigororotse ntuba uri kurayubakisha kandi niwo mugabo wawe kandi atunze twese. Umva tete atunze twese umugabo. Haleluya. Ngo bagabo mukunda abagore banyu. Iki kintu rero abagabo icyo Imana ngo mukunde abagore banyu ntivuga mukunde abagore. Haleluya. Mwumvise ijambo ry'Imana ngo bagabo mukunde abagore banyu. C'est très différent n'abavuga ngo mukunde abagore. Ndabibona sibifata. Abo bagore bandi nabo bandi bantu
reka kuja ku wa kabiri kwa gatatu n'ubumwe ari bitaragenda neza. Bagabo kunda abagore banyu. Haleluya. Nk'uko Kristo yakunze ishengero akaryigura ngo ageze agishiresheje ngo amazi. Haleluya n'ijambo. Maze ngo ariremukane imbere yiwe ari ishengero ngo rigize iki? Ngo rifise ubwiza. Haleluya. Ngo ridafise imirabagu canke imikanyari. Ubwiza wa mugabo ufise umugore afise imikanyari, ufise umugore afise imirabagu uragowe. Haleluya. Nihagera kumwereka Imana bizokugora ukuntu mu presence. Afite ijambo ryako atagira n'imirabagu. Ariko afise imirabagu y'abakofe wigo bamuhaye. Haleluya. Ariko abo bagabo ntibaje guterana no munsi ngaha. Haleluya. Abo bagabo dushima Imana ko atabaje. Haleluya. Ariko hari uwaje mwemu yera mufatire ngabo nyene agerageje kuduza ukuboko bise cyane ko gushika. Haleluya. Mamuka Imana yabahaye bakoresha iby'agaciro kandi bakubitangirira Imana yabahaye. Kandi abo bababwire mu nyemerere ngo gute dushobora gukomeza ubumwe. Abana tuzobikora n'ishwaruka bo bana bumvira abavyeyi. Haleluya. Hari ijambo abavyeyi batwanyigishije imigani y'icumi ku mwana wanje ngo navyo ntibakosha ntukemere. Iyo ni verse ya mbere bize umuvyeyi aroranye amenya gutoza abana akabigisha ijambo. Muri ico gihe umenya yuko abana ari ingabire y'Uhoraho wenyine atanga. Muri ico gihe iyo itanze umenya ukuntu vyifata. Hama ndashaka kubabwira ngo iyo turiko turaja kubaka tugira imiryango tuja kubaka ahantu rero ndaja kuhateba. Haleluya. Ndashaka kubabwira ngo iyo tuvuze ngo tugiye kubaka uzosiga so na nyoko, nagomba kubabwira ngo icerekeye amabere famiye naco cagisibisha. Haleluya. Ubiriza hariho ababukwe batoroshe. Abo murabazi. Reka mbabwire amakuru y'Imana. Jene narasenze ngo mwami Imana nimba nogira umutipe tuzokundana akaba afise inagoye je tusange yarapfuye. Jewe tusange yarapfuye bacongera ati mugira amahirwe yo gusanga atakihari. Haleluya. Ariko nagomba kubabwira ngo Imana yumvise gusenga kwanje. Nagiye mu rugo mufise mabukwe mfise databukwe. Haleluya. Ubu bose bamaze gutaha ariko nagize ibihe byiza nabo cyane. Haleluya. Umve mabukwe niyo agwaye twari dusigura twumvikana no mukurangiza kwe twabanye neza kandi Imana akabimuhembera ntitwigeze dushwana na rimwe. Haleluya. Kandi sinobesha kuri kano gatuti. Haleluya. Umve ntitwigeze dushwana kandi nanjye nabigizemo uruhara. Haleluya. Nziza abamama bamabukwe nimubakunde. Haleluya. Nimubavyirishe niba mama wanyu kandi ikindi naco mumenye ko abana banyu bariko bararaba kandi uwo mwana uvyaye nawe azogira umwambuko. Ico umuntu abiba nico yigura. Uko wafashe gwawe niko bazogufatira umwana. Haleluya. N'abahungu b'abakwe beza. Haleluya. Mwubahe amabere famiye. Haleluya. Si kubera ari mama w'umugabo cyangwa wanjye utamufata neza. Bikore nk'uko uriko urakorera umuvyeyi wawe. Isi yose yogerageza gukora iciza niyumvira inyuma. Haleluya. N'umugore w'ubwenge. Umugore aroranye n'umugore w'ubwenge. Haleluya. Turacyari kumwe. Turacyari kumwe. Umugore aroranye n'umugore w'ubwenge. Haleluya. Umviriza ndababwira ikintu kimwe. Nimba utari kuraha abana inzira ndashaka kugira ngo muri kura dukwegera ingo zimeze nabi. Erega uwo mwana wawe waretse kabikirara edashobora kuba umukwe wanje. Ndashaka kubabwira ngo reka ndakurerere nawe underere. Haleluya. Reka ndakurerere nawe underere. Reka ubikore ubugwa neza. Nama mvuga ibintu ni magirirane. Haleluya. Ndashaka kubabwira ngo bimwe mu bigiye gukomeza ingo. Haleluya. Hariho gusengera hamwe. Nababwiye ngo bari famiye yanje narakoze no kwa databuka kandi isaba abantu umunyakirindo ariko nkagishaka nkavuga mabukwe ndamunezeze databukwe ndamunezeze. Iyo bavuye ku nyibiki bakaba bari sweet duce kwa divine turasanga vraiment bimeze neza nkabigira mushaka. Haleluya. Kuko naravuga ndashaka umugisha w'abo bavyeyi kandi na databukwe kurangiza naramukoreye akantu aranampezagiye kandi nyuma yaho naciye no madeke presidentielle. Haleluya. Eh, mugize ishavu. Ako mashire.
buzoguhembera. Gishobora kuba ndeke, gishobora kuba umutahe, gishobora kuba urugendo. Haleluya. Nashaka kubabwira rero ngo gusengera hamwe, gusoma ijambo ry'Imana, gufukana. Ndabinginze gufukana. Apana kwambura umutware wawe, apana kwambura umufasha wawe. Ikindi naco utahura, umenye intege nke z'umugabo wawe. Haleluya. Umenye intege nke z'umugabo wawe, umenye intege nke z'umuryango wubatseho, kuko nawe barakwihanganiye ntiwera. Haleluya. Reka nawe urafise ibitagenda. Amen. Nukuvuga igihe nawe bakwihanganira, nawe umenyera kwihanganira abandi. Dushigikirane, kwihanganirana. Haleluya. Guharirana. Haleluya. Ndabinginze abapapa, uno munsi nje kwigora ihurira w'Imana, bisaba imbabazi abakenyezi babo. Nawe bamama, bisaba imbabazi abatware. Haleluya. Habe nk'ibihe byo kubabarira, habe ibihe byo kubembuka. Umuvyeyi yabivuze ati mugire ibihe bishasha byo gutangura kubana neza. Ndashaka kubabwira ngo hari abantu badakunda kubana amahoro, hari abantu udanagira abantu b'amahane. Ariko hari ijambo rivuga muri Bibiliya, uzana imivurungano mu rugo wazogira umuyaga kwiragi. Haleluya. Bibiliya ngo umuyaga kwiragi, nukuvuga nta gifatikana kimwe. Haleluya. Ndashaka kubabwira ngo urukundo ruravomererwa, ruri mu bintu bikomeza urugo. Haleluya. Kuri bonane telefona be famiye yawe, telefona bari mu kazi bawe. Ndabizi neza hari abantu bagoye, ariko nababwiye ngo abagore baroranye, tuvugana n'Imana ikaduha amastrategie y'ukuntu tubana nabo bagoye. Haleluya. Naho turi gushirane. Haleluya. Ndashaka kubabwira ngo wiza amakado. Ibi bintu bibaho kandi birakora. Ushobora kuhakada umuntu, ntuwakada utamutamwiyeko. Haleluya. Haleluya. Mugirana amamesaje, musohokane. Mbega bibatwaye iki bapapa gusohokana na mama, ko n'abandi muhora mubasohokana b'abapapa, abamama nabo nyigeze vuba. Haleluya. Haleluya. Umviriza nta birebire, ariko nagomba kubabwira ngo urakabwira insome jewe no kwitashima Imana itigeze itandemye n'umugabo, parce sinzi ukuntu umugore nari gufata neza. Munzi igituma turoroshe cyane, ariko gusa dukeneye ngo muhabe. Haleluya. Umviriza basi ndakubone ukore ku kazi, ndakubone amakandi nakibiryohere yuko umugabo ndamuteguriye ikoti yagiye mu kazi. Turaryoherwa muri bisi, iyo mugira muba bisi mukagira n'icyo mutahana, ariko biraduturuza iyo tutababona ntitubone n'isashi. Haleluya. Tubure byose, ubure n'ubwoko bw'isashi. Oya basi hagarare ko habiri ikigo tuzobona. Haleluya. Tutabona tubona agasashe. Haleluya. Ndashaka kubabwira ngo ntabwo urakoze ubure mesaje, ubure mesaje. Bagabo Imana irakabaha ibyo basashe. Haleluya. Ayo maboko yagira akayaha gutembaka, ayo maboko yagira akaha gukora ibirama. Haleluya. Utashe usobetse n'ubwo wowe tuba twamaze kuranga imfisi isashe, wabona uruwagirana. Ariko urataha dufite uyu mwana, nawe ufite uyu mwana. Imana ibagirire ubuntu. Haleluya. Ndabinginga ngo twige gutanga keya. Ibi ntacyo bitubwira kuri salvation. Niba wareze Imana ufite quelque part bigomba gukora, ariko bigaragara ko ushaka kugira ngo bitange abana bawe. Jewe nanjye nta bikomere nakuranye. Papa wanje yaradukunda, mama wanje baracyariho nubwo kuze kwikahise ubwabo bakatwereka keya. Ibyo ndabikorera abana banje. Papa yarataha bafunguye n'ubu n'umugore ushize buye ushonje, kumenya gusaje turashonje bakeye. Nivyo bibazo bimuvye azabaza. Haleluya. Nubwo gusa kwahakuranye byamunaniye. Haleluya. Ariko umugabo muzima ngo aragabuza ukuru. Ijambo ry'Imana mu mbabare rivuga ngo umugorozi, ariko ndayivuze ku mugabo kubera mu byo kuraga kenshi n'abagabo. Haleluya. Ngo aragana buzukuru birengeye ku bana bawe bikaja ku buzukuru. Ndabifuriza abantu beza yuko boba abanyangeso nziza mukazorana n'abuzukuru, abuzukuru banyu bakazogira izina ryanyu rigakomera gushika kure. Ndangiza hari icyo kuyaga neza, communication. Ibi gukora amatelefone yacu ndashaka kubabwira ngo bantu mutabubaka iga kuyaga neza, nawe muzoshaka namwe mwubatse iga kuyaga neza. Haleluya. Ndashaka kubabwira ngo
ejo nawe umenye yuko uzokenera uwo muyaga. Haleluya. Nubwo batari barambwira ngo umwanya wanje ndawamukwiye. Haleluya. Nashaka ko bimwe mu byo nobasaba. Haleluya. Mumenye neza ibihimbara Imana. Abanyefeso 5:10 baravuga ngo mumenye ibihimbara Imana. Kumenya ibihimbara Imana n'umve ni igikorwa cawe. Haleluya. Haleluya. Ngo nuko mwihangane. Mwihangane bitwiko Imana. Haleluya. Rero nashaka kurangiza mbabwira ngo mama nimukomere. Haleluya. Iki ni igihe canje nawe. Haleluya. Kandi cyuma mashatse n'Imana irakubita ko kashe. Haleluya. Biza kuba bihuye n'ubugombe bwayo. Amen. Haleluya. Mama president Imana gukomeze. Haleluya. Kujera abagore si ikintu coroshe. Haleluya. Umviriza arabanongora kandi atabatwara. Hari igihe ashobora kuza akivugisha ibintu nawe atazi icyo warayemo, ariko Imana iba yarabikuye gusiga icyo gikorwa n'abandi bose ikomeze ibasiga. Reka babwire nahura Imana itarizi ko woba, kandi ikibanza cyose hari umuntu ukuriko. Pastor ari hariya hari umuntu uri igikorwa cyose gifise ubuntu bwacu. Haleluya. Rero darangije ngo twige kubwirana sasaburi. Haleluya. Twige kuvugana bizima. Ndifuza neza yuko Lowimanse yindi tuzoje ko turaserebra umugore yagize icyo ashika ko muri no shengero. Haleluya. Wari kuvuga amen basi. Tuzoba turiko turavuga tuti madamu naka nimuze buraye bitangaza yakoze yarandikishije amateka nagomba mubwire ngo muri no mwaka tugiyemo. Haleluya. Niko cengiye kubibamo. Hari ikintu nashize imbere y'Imana ngo Lowimanse jewe nubwo abakunga tobimenya ariko ngira abakunga nzobimenya nzoba ndiko ndashima icashitsweko. Haleluya. Iyo duhamagaye niyo kwizigirwa. Haleluya. Ngo nihamagara abakomeye ikomeza abo yahamagaye. Ico ntukagire ubwoba kuba uri kurabona kuko niba uriho hari ikindi Imana ikikwitezeko. Ntugasinzire utazi icyo Imana ishaka kuba. Haleluya. Bamama twige, bamama tudandaze amafaranga ntawabihira n'agahuzu keza ntawo kabihira. Haleluya. Ariko ubigire ufitanye ubucuti n'Imana bwimbitse n'ibyo bizofata. Rero ndashimira Imana kuva kano kanya munanyemerera mama pastor araza asenge. Ndababwira ngo bamama ngo twige gukora icitwa iciza. Iyo umugore aroranye icyo Imana avuga ngo ukore icitwa iciza cyose. Kandi ijambo ry'Imana rikavuga ngo uzi gukora icyiza ntagikore ngo kimubere iki cyaha. Mu byo ntashoboye kuvuga mwumve ngo umugore aroranye akwiye gukora icyiza no matter what. Haleluya. Nta cyitwazo na kimwe dufise ko wagize ibibazo kurwanya Imana irabizi kandi irabishoboye. Nagomba mubwire ngo amarira yawe y'uno munsi ngo nizo ntare zawe z'ejo. Umve ibibazo uri kurahura nabyo nizo titre z'ibitabo bigiye gusohoka. Umve amakuru tugiye gutanga. Haleluya. Niyo bwa buzima twari bumaze n'iminsi. Rero babamenyesha amakuru bavuga badahembwa aribo abanyarusaku bahakazi basi. Haleluya. Barakazi. Eka tumaramaze satani duhaguruka Imana dukoreshe. Wibwire ngo ndaje mwami Imana ngo ngenze uko ushaka ngo mbega mushakira abansi bakihari ngo bazibavuge kubira neza kw'Imana. Nagomba mubwire bamwe bagiye gukizwa kubera iby'Imana igiye kugukorera. Hariho abari baraziritse bararahiye ngo ntuzorenga mubi ariko ugiye kuharenga mu izina rya Yesu Kristo. Ariko ugiye kuharenga mu izina rya Yesu Kristo. Hari amazina bakwize Imana itakwize. Ayo mazina agiye gukoroka ubunyere. Haleluya. Ayo mazina yose uyegeranye uyazana imbere y'Imana ngo mwami Imana ndayadepoje ariko ndakira izina gito. Haleluya. Ngo twari ivyiyumviro ngo turi ivyiyumviro by'agaciro. Narimviriwe ko n'Imana urinde kugira ubwire ngo ntacomaze. Uve ndakimaze. Mwaba mama mwitahure, mwaba papa mwitahure. N'uruwa agaciro ngo nuko babikubwiye. Uruwa agaciro. Uruwa agaciro kuko yakuremeye yavuze ngo uruwa agaciro. Wamuzi w'amaraso y'igiciro. Ikibazo niwo uri kurabifata ibisanzwe. Mu gihe ufata ibisanzwe bituri kumwe. Jewe narisobanukiwe. Ndi umugore w'igitangaza. Haleluya. Ndi umugore ngo
harimo umukobwa wanje. Haleluya. Nitakwibuka ibyo bibazo byawe, ariko jewe uragomba kugira ngo izi twibuke turi kumwe. Yesu abamezagirire ndarangije babwira ngo muwe abagore bagaciro. Haleluya. Munyemenya nakira mama pastor ngo wanse abisengere. Ufise icyo bwira Imana ngo hari icyo nkeneye guheba, ubihebe uno munsi. Haleluya. Ugwana intambara yo kuba umugore aroranye, ugwana intambara yo kurondera Imana. Abantu bo bikunda batobikunda, uri kumwe n'umugabo akomeye ari we Yesu Kristo. Imana